Hola amiguitos, buenas tardes para todos. Aquí cocinando el carbón, medicina contra el cáncer. Así es lo que se ha dicho y esta es la medicina que le estamos dando a mi esposa hoy en día. Ya no está tomando medicinas que dicen los doctores, sino ya todo natural. Y aquí se está haciendo el carbón de esta manera. Así de que buenas tardes o buenos días o buenas noches, donde sea que estén. Dios les bendiga. Si les gusta, deje su like, comente, suscríbase y coménteme a ver qué le parece lo de este carbón.